Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí de Rohingya bái beradar ól bála asó bóli. Aziya 19 tarík Januari 2026. Diyan ekkán hotá godhar gorí ar hoó fela fore, no hoité sailum mui. ICJ court or mazé boithok toithok ói baade kessú najayes mikká, age to Mog Borma najayes dol goijjíla. Yá ekbare hozonor hondilla forok no fán gorédde hotálla hoó gorédde, noóile no hoitum. Hoilé to Mog Borma najayes buli tari are duror mazé oi banaiya dhahotti falla en taijjo. Yá dekó moto hor dhahotti mikká dol goréna. Eri yántun Naga Idris Cáhor hotá funilam hokkán. Aró hoggwá maincór hotá funilam. Naga Idris Cáh hoitó saádde ICJ court or mazé ARSA lla bisar do, Borma hókumotor ladde ARSA lla bisar fúañti Rohingya sóo. Ibar Rohingya honnúa Naga Idris Cáh? Tui honnúa toré tui sinos né? Sinse na, honó uggwá insanottún hudutor bútore táka fore. Dairor bútore táker en hoódde óile zikká za fore, híkka théng, híkka kodom, híkka boçái fare. Zodi dair farai zargói en hoódde óile hítattún hámaha golote golote en hoóde, hítare, híte thénge wafes ai no faribo. Dairor bútore tákse na, tui, ki hoóde, Rohingyar hál halot ibá loiyóre, ARSA ye goijjé de ki hobor asé né? Bái ar hoói de na, aitta bóli maf gorí dibo de, Rohingya maincóttun tui no, tuáñrar dol hono asé de hín no. Ziín ARSAr hélaf takriban aijja 10 bosór foijjonto kutta guzar hon guzoijjó, tuáñrare hoitó saidde, tuáñra insán honnín, maáre bolatkar goijjé, tui hollaré firai ere daiccós. Ho bosór age, tor bafdada dui sammaile 84 bosór, 1942 lóti e foijjonto 84 bosór. 84 bosóror history bekkún thani thuni are mamela, híyan mazé mamela fata uldai bóli, 84 bosóror fata óibo de. Bisar óile 84 bosór lóti cúru óibo de. Híyar agottú lóti aibó de, 84 bosór lóti hísab maribó bec bák. 2016, 9 October. Híbar mazé ki goijjé de abar ne, tui ze, dóro, toré loi aró hoó mane mesal. Tor dol aró hodún asé de, ítarallá aró hoó de, ziín ARSAre gail diyo. Maáre bolatkar goijjé, holla firi felaiyós, gusól goitté no dos, nafak, maincé dekíbo, gusól hána goillé maincé dekíbo, en hoiyaré gusól goitté no dos, bolatkar borabor óiye. Ennani, bóinoré bolatkar goijjé, gusól goitté zaito no dos. Nafak hái zagói maincé dekíbo, en hoiyaré mogor nafak hoóde muá fafir yián. Híba soliyaré aiccé. 2016 mazé ziín fuainde maramari goijjé. Abu Ammar Jununire zetór mazé nam dórar, zibá Abu Ammar Jununi hoór híbaye 2016 mazé nafak hoóde híyan loiyaré uggwá insán muúmikká ek kodom ódde mari no fare, meçiré zuab diya fore. Hé hísabe hotó nafak táiba fak gorí aró mari di, hén hoiyaré maijjé de. Maijjé de yián tuáñra etodin inkar goijjíla no? Añára ziín ARSA hás gorí morgán hoó na mui. Mui ARSA zedin Abu Ammar Jununiye dhak maijjé, mui manúic íbaré tuaiyóm de beça íba mui. Manúic íba honnúa, dhak maijjé de manúic íba honnúa. Íbar sára loi Abu Ammar Jununi hoóde íbaré tua foribó. Kiyá? Ze morotfuain namorot ókkolor thalor bútore endilla morotfuain hodún hondí foida óiye, morotfuain ín talac gorá foribó, hoiyaré morotfuain hínore talac gorí support héça hottó kiyá? Zettór mazé Rohingya aijjattú 1942 lóti hísab maille 84 bosór, 84 bosór 2016 agottú lóti hísab maille takriban 74 bosór. 74 bosór foijjonto nizor maa bóinaindóre Mog Bormar adá di diyaré dár goidé hé obostát. Maa bóinaindór thalot mazé híyan mazé foóñsi dái baade basi asé dé fuain híin loi Mogóre yá Bormáre uggúa ailla sór bari keéngorí mari faijjé, ibá enke morotfuain namorotor thalot mazé keén endilla morotfuain foida óiye, yián hoi morotfuain híin tuaiyóm de, er bútore mui more gail dile di faró. Age diyo, yáye di faribá. Mor hás support óiye de, hás support, support óiye de, endilla namorot boni giyé goi de thalot mazé morotfuaindór torbiya diyé de, ibá hon no, ibá hon hásti en hoiyaré support héça hottún. Farok, no farok, azad ók, cánti foók, dec alok ók, zendilla ók, ín fore dahá zaibo. Lekin namorotor thalot mazé morotfuain keéngorí foida óiye, enke morotfua táki, en hoi morotfua híbaré support. Ennani, Toóu tuáñra ar hodún hoitó saiyó de, yar agottún ki goijjé de hoó de, uggúa Mogor, uggúa Bormar, uggúa kuñiror dana mare hoi. Marok no marok, mara dahá zouk no zouk, uggúa sorkare ICJ kuthot mazé, fura duniyar kuthot mazé, fura duniyar dece fúne fán goríyaré kutta mare fán maijjé, ARSA ye hotálla añárattún hamín gorá foijjé, genocide gorá foijjé de, héen hoiyaré basibálla saiyé. Yattí aró bahaduri hotá ar nái, molla ar ya, molla yattí aró bahaduri bicí hom asé. Aró ki muúmikká no táibo né? Fiilor mazé de tuáñr fuain asé, bar mikká bahaduri de tákibo asé. Awas yián óiye de bicí bes barik awas. Uggúa sorkare ar hodún sorkaror muúntun, ekkán dece ar hodún decóttar muúntun hodún lamba thaim 20, 75, 76 bosór zulúm goijjé de héndilla hodún koumor bútottun maa boinain bolotkar gorédde híanolla dec bidec mazé 20, 35 lak dár goidé hé obostát. Hodún morotfuain uçíyaré de baijjaiyé hoiyé, zar muké te ekerar goijjé, yattí aró bahaduri bicí hom asé, mui aró Allah izzot di hoiyát asé, hé tui support gorát tákim. Kiyólla ICJ kuthot mazé cerof banai híyan hoiyé de híanolla. Dec fon no fokín, decór hókdar hoóñtte óiyum, hoóñtte no óiyum, híyan Allah Rahman Rohim íba zane de. Hé noni, Naga Idris tarare hoitó sómodde, kuttar dol goríyaré 24 gónta gau gau gorar mazé, kene Mogor kulot, kene Bormar kulot, kene Najaisor kulot, kene Kiristanor kulot, kene nastikor kulot, endilla kul falda falda táibi né, tuáñra endilla goríyaré táiba né. Na ARSA fúrai faijjó Arkanor zobinottún, na ARSA supporter bon gorí faijjó, na ARSAr ham rukí faijjó, na fiilottú ARSA hóthai faijjó, honó kessú ya Moge ya Bormaye, ya tuáñrar dol hodún najayes nosol asé de híine bekkúne mili ar kessú gorí no faro. Toh no faror de sis ekka da, híyanor mazé ki goríyaré, zormo zodi borabor ekka goríyaré, ze honó dua durus tók goi, no tók goi. Usul borabor zodi honó boitta dua sára de zormo der héen hoó dóile ki goríyaré giya toh no accíl niya. Etodin foijjonto 10 bosór zai ói giyé goi, ki gorí lori sailé gom óibo, hé dórile gorá no foitto na. Aijjó foijjonto tui ya ARSA, Borma hókumot hítarar bisar sai ICJ kuthottu. Age tar maa gusól gorí no fare de, tuáñra gusól goittó no do de dhoóñre. Híyanor bisar gán saá asé na, ehón ICJ kuthot mazé bisar uiththé de, tor maa de bóin nafak kela táa zaga óiye, bolotkar ói baade yó. Híyanor bisar uiththé de age híyan fonne saá asé na, híyan zodi ór héen hoó dóile, híyan saá asé na bro. Rohingya hoóde híba alok goríyaré tolla, tor hándanolla, tor héndilla hoóde najayes nosol ARSAr hélaf asé de hítaralla alok goríyaré Rohingya buli hoiyaré uggúa les diyó niki tuáñra horé? Ara haca uçinor fuain ól. Kessú gorón insanottú zorurot. Kessú hoilé, yani, zen 10 bosór kuttar dol gá guaiyó, híyanor mazé 10 bosóror mazé tor gá guanir mazé ki óiye, cíyal daiyé ya muak daiyé? Na girosor faida óiye, honókkan óiye, yián saá foitto. Yián uddá no saá, yián uddá kuttar dol gorí guzoror uçá. ARSA hoóde híbaye napak táa híyan fosón no goré, meçire juab diya foribó de híyanolla buli hoiyaré, Arkanor zobinor mazé ziín halali bafor maar fuain asé, hítara ebbe engori engori táile no óibo. Itará zetará maa boinain zera nafak felaiyaré giyé goi, añára homse hom fak óile gorí fari né sai hoi, hítara híyanolla ham yián goijjé de. Te tor maa nafak goríyaré bolotkar cíkar óiye, maa felaiyaré de, cóos fissá firi no saiyaré, ICJ kuthor mazé bisar óiye, age nafakor bisar gán óiye de sóna uçó, ar ebbar noiya bisar ekkán hoó dor bade. Jañra fure.